Malɛ Gɛrkɔŋ. Ya ba kɛ mal. An ca ba. Malɛ nyɛ thaak. Jɛn din nyɛ thaak nyaŋ. Yɛn a thin. Cɛ jɔɔy. Kä la gɔaa, yɛn liɛŋ kɔ diaal, nɛy ti kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë la thiec cäŋ i̱ te nyɛ thaak thi̱n, te nyɛ ɣɔw thi̱n. Kɔr kä mëë ŋut na kä naan dak kä Akobo. Kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë nyɛ thaak kɛnɛ nyɛ ɣɔw, kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë bäni där lɔ kä mi di̱i̱t mi tëë ci parɛ ni kɛn cikɛ bath kui̱ kɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n ci tha̱a̱ŋdiɛn tëë jɔɔy ci yiëëdiɛn cikɛ jiɛɛn. Kɛ kui̱ mɔ cakɔ ben däk piny kɛ ci ko̱r cɛ ben cop kä Akobo. Täämɛ cakɔ rɔ ben jek. Cakɔ ben go̱r, cakɔ ben jek kä Akobo Tiɛ Kuɔl. Kɛɛl kɛ gua̱ndiɛn ɛn kääpkɛ mëë cikɛ ben nyuur tetdɛ. Ni ŋɛt kɔŋ. Yɛn nɛy ti tin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔ. Guɛy ram mi ci bidio ni ɣä guiy. Kä ta̱a̱ ɛ danɛ cä thiec ni nyɛ thaak kɛnɛ gaat mani dan diɔ̱k tëë tɛ̈ jɛ kɛɛl. Kɛ gaat mani ka cäŋ bä. Nyɛ ɣɔɔk bä ni ŋot ni cäŋ, Gɛrkɔŋ. Ok, kɛnɛ gaat mani dan diɔ̱k bä. Ŋot kɛ cäŋ tetdä du kɛn diaal. Ok. Täämɛ mëë canɛ ku ben jiäkä. Kɛ cäŋ i̱ mëë ca yɛ lath kä media, mëë thiec yɛ gaat ti, canɛ tekɛ ciɛ man an ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la go̱r kɛ jɛ dee mal lundɛ ŋäc cäŋ däär kɛnɛ wäär. Täämɛ mëë canɛ ben jiäkä kä Tiɛ Kuɔl. Min dee go̱r bä ŋäc kɛ nhiam ɛ ciandun. Ta̱a̱ ci ben kɛ ji̱ mɛ. Ŋot ɛ cär ni ɛn kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ nyuur gaat kɛ jɛ kui̱ yiër gɔw yɛn thilɛ riɛk, thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ. Wal tɛm mi ci rɛ bä gɛɛr kɛ mi ciɛ da̱w. Gɔaa ni lɔc na tɛth bä ɛ tëë yi tëë. La kɔn kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ tɛ kɔn kui̱ yiër mɛ ci ŋuat mɛ ci ciaŋ tuɔɔk. Kɔn ɛ gaat ci nɛy bi nyuur kɛɛl. Kɔn dee ci bɛ ben ɛ ci dhɔran kä köm ɛ bɛ cop thi̱n ca gaat cakɛ miɔn ɛ thi̱n. La yɛn nɛɛkɔ bä kɛ li̱eŋ li̱eŋ yɛn ɛ jɛ. Ɣän mɛtdan gaat ti kapä kɛ kɛ gaat wecdan. Kä nyuɔrä kɛ ɣän min biŋä tiam dhɔrä bɛ tam nɛn jɛ. Kä mi wä wi̱i̱ thim luäŋ rɔɔdɛ. Ram mi guic i̱ yiëë dɔ̱ŋ dee tetdɛ lɛ käp kɛ gaat ti thilɛ wä dee jiö naŋkɛ. Kɛ ŋuɔrɛ kɛ nɛɛkä. Ɛn tämɛ wec wanɛ thim luäŋ rɔ. Tämɛ di̱t ni la̱t kä lil kɛ wä bi na lɔ wä jɔk kiɛɛr wa rɛy go̱r. Ɛ jɛn kɛ wä bɛl mɛtdan cäkɛ kɛ bɛl. Tëë kɔn ɛ ya käp tetdä. Kä bɛl i̱ kɛ bä dɔ̱k kui̱ yiëë thil ram dee wee mɛtdan ɛ tha̱a̱ŋ bɛl ya ŋa̱n ɛ thuk. Ɛ nɔn tëë kɔn ɛ cam ŋa̱n kɛn. Ɣän i̱ kɛ ta̱a̱ tɛŋä kɛɛl kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Ɛ ni Kuoth Nhial luäŋä ɣöö thilɛ wä juey mi cin tuɔɔk kɛ. Ɛ kɛ ta̱a̱ mi̱th mi̱th kɛ mɛ cam kɛ gaatkä jaathin. Ɛn mi te ram nhɔk jɛ cië dɔ̱ŋ dee tetdä käp kɛ gaat tɔ kɛɛl. Ɛ bɛ ku lar rɔɔdɛ kɛ ta̱a̱ cia lat ɣöö mɛtdan tɛn ɛ ruac kä thi̱n ɛ gaat tɔ la guɛy yäkɛ dee thuk ɣöö mi tɛk ram mi ci lɔ ben kɔɔr derɛ ŋä bɛ thiec kui̱ gan. Ɛ ɛn ta̱a̱ pua̱ny cɛ thim käp rɔ. Ɣöö thilɛ mi bä ŋäth thilɛ ɣöö kam ŋa̱th mi ba pur kuɛ guɔ̱p na täth thi̱n. Kä gaat kɛ tɔ̱n kɛ gua̱thdan. Ɛ tämɛ yɛ gaat tin tiɛɛni tin kuɛyni kɛn cä jaat ta̱a̱ kɛl cä dhuaar mi tɔt. Cä gat te nyɛ tha̱a̱ŋ di̱n yɛn ɣɔ̱ŋ gat mi thil ram mi di̱n mi nɛɛni mi raan dhiëthdɛ. La guiy ɣöö dɔ̱ŋ derɛ län lät kɛ ti kɔ̱kiɛn. Cä go̱rä bä nyuur kɛɛl kɛ jɛ. Ɔ bä kul guiy ŋut dee ja̱l di kä derɛ ja̱l di nɛnɛ ɣän. Ɛ ta̱a̱ mɔ gua̱th gandɔ ka kɛɛl ɛn jɛ ruac in dee nyɔl lɔr kɔn. Gɔaa, tëëkɛ mi ci lar ci kɛ mɛtdan tëëkɛ nɛy ti ca lar ji̱ bä tëë nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö dee gaat. Tɔ dee i̱ luäk kɛ jɛ kɛn dee kɛ naŋ duel gɔ̱rä mi jɔɔc jɛ dɔ̱ŋ thil mi dɔ̱ŋ dit luäŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci duel gɔ̱rdiɛn. Kä nɛy ti yet rɔ tekɛ thi̱n ni kɛ ruac ci kulɛ lat ɣän cakɛ dee thöp kɛ run baŋä bɛ thiec ciɛ manikiɛn wä, ciɛ manikiɛn wä jɔɔc wä kä gaat kɛ tëë kɔn ci kɛ la̱th ni. Täämɛ mi tëëkɛ ji̱n mi tëëkɛ ram mi car jɛ wä ben ku luäk kɛ kɛ gaat tɔ tëë gua̱a̱m mi derɛ kɛ naŋ thi̱n derɛ kɛ naŋ. Cär mi ram mi di̱t kɛ di̱t thöp ni kɛ ram mi dee kɛ naŋ ciɛ wä gɔ̱a̱r kiɛ derɛ tekɛ ram mi di̱t jakä wä kɛɛl kɛ kä family du mi dee kɛ kulɛ wä tit. Ɛ la guɛɛ mi cä thöm ni kɛ la pa̱nykiɛn nɔŋ dɔ̱ŋ cä dee ŋäth ɣöö ka kui̱ndiɛn. Mi tam nhɔk jɛ ɣöö derɛ te kɛ family mi naŋ kä dee gaat kulɛ guɛy lɛ dee kulɛ ŋa̱c ɣöö gaat ŋot kɛ kɛɛl. Mi tam wä jɔɔc kä ciɛ manikiɛn dee lar ɣöö ka kɛɛl kɛ ji̱ dhɔaarä. Family in dee nhɔk kä ram ɛ ci tetdä käpä derɛ family ro̱ŋ mi guiy yɛ derɛ gaat naŋ kɛɛl yɛ derɛ kɛ yɛ naŋ kä. Ɣän ni mëë gaŋ kɛ mëëdan ɣän ŋot ɣɔw bi rom ŋot ɣɔw ti wi̱i̱ gar guur wi̱i̱ muɔl lɛn wi̱i̱ ɣän näär. Derɛ ji̱ luäk. Ɛn te mi ɣɔw thiec cam nɛy diaal yikɛ pa̱a̱r. Ɛn mi tam nhɔw jɛ wä derɛ gaat duel gɔ̱rä ca dee luäŋ län kɛ wanɛ mɛ. Tam nhɔw jɛ mɔ ɛn guäär derɛ kɛ naŋ thi̱n kä tɛ family mi dee naŋ kɛ da̱k kɛ wä kɛɛl. Kɛn family ni da̱rɛ wä ŋot kɛ kɛɛl kɛ ji̱ la family. Kɛn diaal tɔ̱ kɛ Nyɛwɔ kɛn Nyɛthaak. Kɛn Nyɛthaak la Nyɛwɔ kɛn gaat mani. Ka kɛɛl ŋuan dhɔaar kɛn ŋuan. La gaat mani an diɔk kɛ puɔ̱ny ni ka kɛɛl kɛ ji̱. Kä Nyɛthaak kɛn gaat mani an diɔk ka kɛɛl ji̱. Mi luni ɣöö kɛn naam bädäk diaal kɛn gua̱th family ni da̱ŋ rɛw. Ŋot kɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kulɛ wä nɛnɛ mi tɛk ram mi ciɛ car bi family kɛɛl naŋ kä kɛn nɛy tɔ̱ kä gaat tɔ̱ kiɛ ku raan naŋ ni kɛ kɛn diaal. Mi luäŋ kɛ ram mi ciɛ car bi ɛ naŋ kiɛ kɛ nɛy ti ca ku car yɛ ba kɛ gɔ̱a̱r la nɛy ti ya̱r mat. Ɛn ŋot ɛ thilɛ yɛ riɛk bä. Kuɛ la ɣöö ji̱n ci kɛ dee wä. Bi raan kɛ naŋ gua̱a̱m mi thilɛ raan mi jäl kɛ kɛɛl. Mi däk kɛ kulɛ wä tit. Okay. Cɛr mi liŋ rɔɔdɛ. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ luaŋ gɔmɛ dan ti te nɛy ti dee ŋäc ca ŋäc cuɔp ɛ kɛn. Cuayɛ kulɛ go̱r dee yɛ connect. Ti la raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ Nyɛthaak naŋ kɛnɛ gaat mani derɛ kɛ moc duel gɔ̱rä. Kɛ ram mi la rɛɛ derɛ Nyɛwɔk naŋ kɛnɛ gaat mani derɛ kɛ moc duel gɔ̱rä. Ca kulɛ jiök dee yɛ connect kɛ ji̱. Mëë cä bɛ ruac kɛ ji̱ ci min guiy ci cu lat. Kɛ guiy ni ɣöö dɔ̱ŋ bi bɔ jäkdiɛn kä ciɛ manikiɛn bɛ ben luk cäŋ kɛl. Täämɛ mi ci ɣɔw ku da̱k, ci ɣɔw ku thil köpɛ. Ji̱n ram mi luäk ji̱ derɛ ji̱ luäk. Gɔaa lɛ. Nyɛthaak yɛn thi̱n, Nyɛthaak mal yɛn. Dholi ka thi̱n mal kɛ. Gat muɔɔri täämɛ puɔl pa̱nykiɛn. Ɔ, gɔaa. Täämɛ tëëkɛ nɛy ti ci ben jɛ kä ciɛ muɔɔri wala ŋot ɛ ni ɛn ta̱a̱ dan. Ɛn ɛn ta̱a̱ dan thil nɛy ti jɛ. Thil nɛy ti ci ni jɔɔy. Ok. Thil nɛy ti ci ni jɔɔy kä ciɛ muɔɔri. Thil nɛy ti ci ni jɔɔy ti jɛ ŋa̱c. Ok. Kala gɔaa täämɛ banɛ, ba kɔn bakɔ mɔɔŋ. Bi ku mɔɔŋ nɛy kɔ kuɛ la jiäk dan täämɛ bä. Kä go̱o̱r ni ɣöö kɔ yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ tëë kɔn tëë tiɛt kɛ gaat ti lɛɛr. Go̱o̱r ni ɣöö bia ŋa̱c ɣöö cä ben jiäk kɛ nyɔk cä gua̱a̱rdiɛn ca jäk. Niɛn dhɔk ɛn mëëdan mëë gul nɛy te kä köpɛ bä nan nɛy. Ɛn täämɛ kɛ ɛn gua̱a̱c cikɛ ben put thi̱n cakɔ lɛ ben thia̱k bä lɔ̱ŋ. Kui̱ aŋuan mëë te nɛy köpɛ nan ni area ni kɔ mä. Täämɛ ben jɔɔc yakɔ thia̱k. Mi go̱o̱ri kɛ ɣöö dee jiäk kɛ ba thia̱k ɛ lɔ̱ŋ ɣöö dee yɛ ŋal jäk. I mean dee yɛn ɛ ŋal jäk. Kɛ kui̱ mɔ, bä cuɔ̱ŋ wanɔ mi tëëkɛ mi dir loc kä kui̱ rieni te ca latdɛ ɣɛr kɔŋ ni ŋɛt, kä bi cu banɛ ben jiäk bi ŋäk in bɔk, kä gua̱a̱k guiy ciɛ mi ram mi dir go̱o̱ri ɣöö di ruac kɛ jɛ kiɛ di dee ruac ni ji̱n kɛ Nyɛthaak kiɛ dee ruac ni ji̱n kɛ jɛ ŋär kɔŋ. Kiɛ dee ruac ni ji̱n kɛ Nyɛwɔk, Nyɛwɔk ɛn ja cäŋ kɛn gat mani. Bi ŋä cu in bɔk, bi time bä ban time cu wä rialikä, can bä kɛ ju cɔl bia ben ruac la pua̱nykun. Ɛn kɛ kui̱ mɔ banɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ. Thank you.